Ilgi kõna! Tšau! Rutskavendad siin! Ma ütlen inglis keeles ka! Real throttle guys! Oota, ma ütlen mikroko kõike! Muidu ei ole kõige! Nii, tahame treenis! Portugali järgmine nädalavahetus võistlus! Kava rajame treenis siin! No nii, Harri! Kuidas tunne on? Tunne on väga hea, et rada on päris luks, ütleme nii, et vaikne ja ilm on veits kõeda võita, aga ütleme nii, et enam vähem, no, aga tulema. Mul on ka, panin kolm kihti riid selge juba, aga vaatan, sa on nelja poolega siin treenis, et käis võistlemas ka, et kus see nelja poole värk on? Ega meeste värk, no ütleme nii, et makkar on sirgelt kogu aeg, aga jah, et sõike väike, noh, sõike viimane lihv on nelja poolega. Proovime, äkki saame paremaks. Okei, esik onis. I hear you have a new nickname. Pingvinjukas, how you say it? Pingvinjukas. Pingvinjukas. It means little penguin boy. So, for you, first race in Portugal. Ready? Yeah, almost ready. Just need some training, yeah. Okay. But yeah, you have only 2 days now left, yes, so... Yeah. Yeah, aga esmakordselt meil on üks välismaalane ka siin leedukas. Rutskavendade klubis. Pingviinike. Pingviinike. Ja siis üks liige veel, istub autos puhka praegu, tuli just sõidust. Brit. Aga Harri ka. Brit. Oh, siin on Brit. Jah, Brit. No, Hollandis on Brit. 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 Ja siis meil on veel Rutskavendade klubi ikka saab liikme juurde kogu kord, et ja Rutskavendade klubis see saab siis, kui sa oled ikka niimoodi kerd ikka põhja kogu aeg. Tuuris ikka, jah. Tuuris, pill karjub all. Aga kõik ei siis, eks näis, kuidas meil Portugalis läheb. Peab Portugali näeme. Jah, ei.